tafarraqu. Berarti bapak-bapak ibu-ibu termasuk simkuring ngaji nate mun dina hadis mah kakarana pitikoro candugi kana hate. Dalamun ngaji Quran geus nepikan hate mah fa'alafa baina qulubikum. Alhamdulillah nya persis mana menage persatuan Islam ngaharariji. Alhamdulillah. Karena disebatkan benten. Cenah da itu ngamusuhan wae. Nah, itu ngamusuhan bapak ngamusuhan teu, ngamusuhan sarwana berarti a'daan. Itu ngamusuhan wae urang tong jadi ngamusuhan. Lamunnya urang ahlul Quran fa'alafa baina qulubikum lembutkeun we. Nya da anu ngamusuhan mah moal jamuga. Kalau ada orang lain memusuhi kita, kita tidak memusuhi orang lain, siapa yang rugi? Orang lain kan. Kita nggak akan rugi, rugi apa? Justru kita akan ada malaikat yang selalu membela. Itu cenah mitnah wae, moyok wae, anu rugi, anu moyok, anu dipoyok. Anu moyok. Hadis-hadisnya sudah sering dibahaskan dulu. Itu ngadolim wae, mitnah wae, anu rugi, nu ngadolim, nu didolimi. Anu ngadolim moal jamuga. Nah, sesudah kebaikan nanti ada kejelekan. Kejelekannya berarti para rasea deui. Lalu nanya lagi sesudah kejelekan nanti ada kebaikan. Kata Nabi na'am iya wa fihi dakhonun, tapi cenah rada poek, rada cideum tah jiga ayeuna cideum. Dakhon. Dakhon teh asap. Moal diterjemahkeun kulantaran loba haseup nu ngarokok. Moal diterjemahkeun gitu. Qultu wa ma dakhonuhu, apa itu cenah kabutnya, asapnya? Cenah asap ti maneh tinu udud, tinu mobil, tinu motor. Qala kata Nabi qaumun yahduna bi ghairi hadyi. Jadi tengah-tengah kegemilangan Islam itu ada satu kaum yang memberi hidayah bukan dengan hidayahku. Ada satu kaum yang memberi pengajaran bukan dengan pengajaranku. Ada satu kaum yang berdakwah tapi bukan dengan materi dakwahku. Ta'rifu minhum wa tunkiru, kamu mengenal mereka tapi kamu mengingkarinya. Mengenal karena dia Muslim, tapi kok begitu Muslim teh ya? Mengenal karena dia anggota Persisri, tapi nah kitu cenah anggota Persisri. Tah eta dakhon teh. Haseupna aya wae haseup mah. Da lain zaman Nabi enggak ada asap. Aya nama loba haseup. Ya. Muhammadiyah sama loba haseup. di NU wah jigana leuwih loba. Pan NU mah nurut udud. Wah. Jadi haseup unggul. Qultu fal ba'da dzalika al khairi min syarrin, apakah sesudah kebaikan itu akan ada kejelekan lagi? Jikalau tadi udah bersatu umat Islam teh cenah ke bakal ada kejelekan lagi, memusuhan lagi? Ya, na'am. Du'atun ala abwabi jahannam. Ada dai-dai yang menyeru ke pintu jahanam. Ongko dai tapi ngajak ke neraka jahanam. Jahanam pisan ieu mah. Man ajabahum, siapa yang memenuhi seruan mereka, ilaiha ke neraka jahanam itu, qadzafu fiha, mereka akan menjatuhkannya ke dalam neraka tersebut. Yang disebutkan dina hadis sanes fadallu wa adallu, mereka sesat dan menyesatkan, dol mudil ya, makana urang boro-boro jadi mudil, dol oge ulah ghairil maghdubi alaihim walad dolin, ai mudil mah maghdubi alaihim nya mudil dan tukang nyasarkeun, lamun dol mah henteu nyasarkeun mah ka bawah sasar.
mau sesatnya dengan ilmu atau tidak dengan ilmu, begitu kan penafsirannya. Magdubi alaihim boga ilmu ini nu nyasarkeun, adolin mah teu boga ilmu sasar ka babawa. Kita berlindung kepada Allah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qultu ya Rasulullah sifhum lana Rasul, jelaskan kepada mereka, jelaskan sifat mereka kepada kami. Sarariun cenah biraku aya dai ngajakan neraka jahanam. Qala hum min jildatina, mereka dari kulit kita, kulit nama awakna masarua jeung urang Islam. Wa yatakallamuna bi alsinatina, mereka bicara dengan lisan kita, bicaranya sama Quran Sunnah ya. Tadi subuh saya di Cimahi bahas tafsir sesat sekularisme berseri jeung tafsir sesat liberalisme, tafsir sesat pluralisme, ngan kewe teh dibahasna bisi eueuh deui bahasan jangke. Cuma nggak online, kenapa nggak online? Hari HP dicanak, tripod tinggalin. Dek yuk piraku jadi selfie-nya. Dai-dai, saya bahas tadi santri-santri sekuler. Dulu Bung Karno menjelaskan sekularisme teu make dalil. Keur debat jeung Panasir teh teori sekuler. Tapi semenjak santri-santri sekuler ada, maka sekularisme teh didalilan. Santri sekuler teh ada 3 tokohnya. 1 Gus Dur. Gus Dur di mana? NU, kuno da lain moyokan NU, meneran Gus Dur ti NU gitu. Mana ada yang menolak Gus Dur lain NU? Ya, PBNU teh menang Gus Dur, kantorna mewah gitu teh. Zaman jadi presiden. Gus Dur santri, anak kiai Gus dinya, bapak-bapak malain Gus. Ieu mah Gus. Gerbong santri yang beliau bawa santri NU, sekuler, liberal. Ya, meski tentu tidak semua santri NU sekuler, kan memang mayoritas sekuler. Tingali we pimpinan anu ayeuna, ketua umum, sekretaris umum, bendahara sekuler. Yang kedua Cak Nur teh Nurholis Majid, santri, alumni Gontor, aktivis HMI, mahasiswa UIN, santri nu dibawana ti mana ti AIN, taktong aneh santri AIN, HMI, liberal, sekuler. Asa aneh mun aya santri ti AIN, HMI teu sekuler teh asa aneh. Aya nu teu sekuler, aya Ustad Tiar teh HMI, teu sekuler aneh. Jelema aneh. Orang HMI mah biasana sekuler. Terus anu katilu Dawam Raharjo Muhammadiyah, ya, Muhammadiyah sekuler, ya, Muhammadiyah anu sekuler. Kahanapna Sapi'i Ma'arif, anak-anak mudana, tapi ada juga yang tidak. Ya. Dulu sekularisme disepakati umat Islam, haramnya haram. Fatwa MUI oge haram. Tapi dai-dai hari ini yang mengajarkan sekularisme geus teu era deui. Ketua Umum NU nu ayeuna teh nu baheula, teu baheula lah 2 tahun yang lalu anu datang geuning konferensi internasional di Israel. Ngajuluna teh arah baru dunia Islam. Intina naon, Israel teh lain penjajah. Sakalian we kitu siang ngomong Belanda lain penjajah. Jadi leuwih
lebih sekuler tibatan Jokowi. Jokowi wae nggak berani mengadakan hubungan diplomatik dengan Israel karena melanggar TAP MPR, melanggar ajaran nilai-nilai Soekarno. Soekarno itu kan dulu tahun 55 konferensi Asia Afrika itu konteksnya membela Palestina yang dijajah oleh Israel. Hari ayeuna ieu ketua umum NU nu ayeuna Israel teh cenah geus tong dianggap musuh nya. Anggap we cenah negara tetangga hubungan diplomatik dan sebagainya. Pira dek urang dek tuluy mumusuhan cenah. Kan harus damai. Maneh. Emang dunia nu maneh. Makanya saya tegur ya beberapa tokoh yang selamat nya bahasa kamari kapilih. Ai maneh teu nyaho eta kumaha? ABG teh. Non ABG teh Bu? Anak buah Gus Dur. Ieu naon anak baru gede, anak buah Gus Dur. ABG teh. Langkung-langkung ti Said Agil Siroj, ya, leuwih-leuwih. Jadi kalau dulu orang mengajarkan liberalisme enggak pakai dalil, ayeuna mah nu ngajarkeun sekularisme liberalisme menteri agama sa adina menteri agama teh Sarul Khalil. Ya. Karena anaknya pakai Haji Khalil dulu wakil ketua MPR di PKB. Sekjenna mantan calon gubernur teu jadi nya si Ipul Gus di eta ge. Ya Gus Yahya itu Gus Ipul, Bapak Gus saha? Ibu ngabodoro Ibu. Jadi mereka kulitnya sama dengan kita, ngomongnya dengan kita, tapi wes nu dipuji saha? Luhut bin Sarpanjaitan sahabat NU. Habib Rizik musuh NU. Kumaha ieu teh pan orang Islam teh adzillatin alal mu'minin aizzatin alal kafirin asyiddau alal kufar ruhamau bainahum. Ieu mah jadi asyiddau alal muslimin ruhamau ghairahum. Kuduna adzillatin alal mu'minin lima adzillatin alal kafirin aizzatin alal mu'minin. Kumaha tibaralik ieu. Tong aneh Bu, tah ieu zaman ieu teh. Zaman tibalik. Qultu aku bertanya, fama ta'muruni in adrokani dzalik, apa yang akan Anda perintahkan kepadaku jika sampai kepadaku zaman tersebut, zaman yang sudah jelek ya, banyak dai-dai dol mudil mengajak pada kesesatan. Eta nu ngalegalkeun zina dina undang-undang PKS orang Islam lain. Orang Islam. Malah mungkin anu baheula dipilih ku ibu-ibu ku bapak-bapaknya, jujur sok. Saha? Prabowo. Ayeuna moal. Tapi tadi anu naruh Ustaz cenah. Menurut Ustaz gimana cenah Anies Baswedan cenah. Ah tuh paceter. Jejak digital mah nggak bisa dihapus, buka we internet ketik Anies Baswedan kumaha. Ya jangan kita ketipu lagi sama ketika Prabowo, Bapak katipu abdi mah teu. Sok ngajak-ngajak katipu aja teh. Udah jelas rekam jejaknya gimana. Nya politik lamun tokoh anu itu kita pilih pragmatis ya Bu. Pragmatis, leuwih leuheung, leuwih bager nya jahat kan jahatnya lebih mending nih batin itu jahat pisan gitu. Pragmatis. Kalaupun mau pilih nggak usah pakai dalil-dalil agama. Kalau HRS pulang saya akan jemput dengan jet pribadi, dijemput tuh boro-boro di penjara kan langsung. Jangan sampai kita tertipu dua kali. Jadi mengkei pilihan Sen Anies Baswedan Ustaz pilih nya mangga we abdi mah moal. Kalau ieu Paris milihnya mangga, pasti pertimbangannya pragmatis. Pragmatis teh kepentingan sesaat seperti ketika Persis mengubah asas Islam jadi asas Pancasila. Dulu kan pernah astung ya, asas tunggal dirubah kan. Ku Ustaz Abdul Latif Muhtar disetujui ku Ustaz Abdullah
aya keur Ustaz Eman Saraan protes ti anak muda anu aktivis cenah Persis Pancasila togut cenah gitu. Cek guru-guru urang apa Nabi Muhammad teh dina Hudaybiyah teh nulis min Muhammadin Rasulillah kumaha cek Abu Sufyan coret cenah Rasulullahna lamunnya cenah Rasulullah atau kami moal merangan didinya kumaha tuh min Muhammad Abdillah ya, hamba Allah biasa manusia biasa Ali cenah cek Nabi teh coret eta Rasulullah keheulanan tah ieu budak ngora nya budak ngora mah idealis keheulanan cenah kudu nyebut Rasulullah sarua jeung ngaleungitkeun keyakinan abdi salira teh Rasul moal cenah gitu. Bagaimana kata Nabi nu mana tulisan Rasulullah teh mal bisa ngabohong alinya eta nu eta coret ku Nabi. Itu pragmatis teh kepentingan sesaat nu penting naon ieu orang kafir repeh gitu. Jadi lamun ke pertimbangannya Bapak Ibu kamari teh milih Prabowo teh pan eta ngalah orang kafir henteu ganeng teuing gitu pan. Efek salah. Seandainya nanti begitu pragmatis ya, pragmatis teh teu kudu make ideologi lah ya. Nya sugan-suganan aya ti tokoh Islam nya murid ti sade lain ti PKS nya da PBB kumaha atuh nya P3 kumaha da geus kitu ayana ngadukung PKS kabeh ngadukung undang-undang PKS kemarin kan yang menolak cuma PKS nu nolak IKN PKS kuduna teh jeung ibu ieu warga Bandung Barat nah ibu kota we dijadikeun ieu kitu rel can anggeus ngalangan punya ngalangan pada larang pisan aganggu pisan ibu kota dijieun rel kareta api ge can anggeus cenah 2018 nya geus bisa numpak boro-boro ayeuna beak duit. Nah itu jadi rekam jejak digital ini saya bukan fitnahnya mangga we da aya rekam jejak digitalna membuat kita harus insaf. Ini zaman itu sekarang sudah ada. Lalu kata Hudzaifah, apa yang akan kau perintahkan kepadaku jika sampai kepadaku zaman tersebut? Jawaban Nabi, talzamu jama'atal muslimin wa imamahum. Bergabunglah, pertahankan jamaah kaum muslimin dan imam mereka. Imam di sini khalifah. Jamaah muslimin itu negara Islam, negara kaum muslimin, pemerintahan kaum muslimin. Tai pragmatis teh. Pragmatis bagaimana yang penting umat Islam tidak dijajah, bagaimana yang penting umat Islam tidak sengsara. Dalam riwayat lain Bu yang sebelahnya baca dulu. Tasma'u wa tuti'u lil amir wa in dariba zahruka. Kau patuh dan taat kepada pemimpin walau punggungmu sampai dipukul, wa ukhidha maluka dan hartamu diambil, fasma' wa ati', patuhlah dan taatlah. Pragmatis. Pragmatis itu naon Babu tadi, kepentingan sesaat, penting kita aman. Jadi meskipun pemimpinnya dolim, Presiden Jokowi teh dolim, taat kita pertahankan, tidak memecah belah. Karena kalau memecah belah nanti berpecah belah. Perang saudara, kalau perang saudara nanti banyak yang mati. Matinya mati syahid, mati jahiliyah. Mati jahiliyah karena Jokowi muslim, Mang Dudung muslimnya, Mang Dudungnya. Jenderal Dudung muslim kan? Muslim, Dudung Abdurrahman. Oh. Piraku Abdurrahman kafir. Santri tete di Cirebon teh. Ibu tong 1000 biasa we. Kayak orang perang jeung Mang Dudung Islam, ya, orang Islam. Kalau kita perang jeung tentara menang eleh.
Nah eleh tuh brigade teu boga senjata, brigade mah di klasarna ge sabaraha poe, tentara memang tahun-tahun, brigade mah di bawah Senin Kemis ripuh, tentara mah kuat, saminggu survivalnya istilahnya nya, jadi bagaimana hidup mandiri di hutan saminggu kuat tentara mah, brigade wah boro-boro di hutan di Jamiah saminggu ripuh. Jadi sanes ngahina brigade abdi, tapi maksudnya kita ngukur diri lamun urang perang jeung tentara lain lawankeun pasti eleh, pasti bakal yang banyak yang meninggal. Nya sanes abdi kabantos pisan ku brigade, punten Bapak brigade. Dan ketika ada yang meninggal itu kan bukan perang jihad. Jihad mah ngalawan si Ahok tak buku jihad, ya, ngalawan Israel tak buku jihad, ngalawan orang kafir, orang Belanda, orang Jepang baheula jihad. Hari orang perang jeung dulur orang sesama muslimah ta eta adaan teh. Daripada kita terjebak adaan repeh we heula nepi ka 2024 mah, ya. Ke 2024 urang pilih nu lain, ya. Nu rada leuheung. Jigana anu ideal mah can aya, ya. Sugan-sugannya aya nu ideal. Itu maksud alzamu jamaatal muslimin wa imamahu. Kemudian kembali lagi ke hadis yang tadi, qultu fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam. Bagaimana kalau tidak ada jamaah, tidak ada kesatuan umat geus paburincai. Siga di Suriah kemarin, yo Jabhan Nusrah punya pasukan, yo Al-Qaeda punya pasukan, yo ISIS punya pasukan, tentara Suriah, para rantau patanana saha nu sangsara? Mahasiswa santri Syekh Muhammad Ramdan Al-Buti yang kitabnya terkenal fiqh sirah meninggal keur ngaji gara-gara naon? Para orang. Yang rugi nanti pesantren Persis, yang rugi nanti Jamiah Persis, mulai pengajian kia tuh orang perang, ya. Yang rugi nanti umat Islam. Jadi daripada enak orang ngalawan pemerintah, nggak saya sabar heula. Nah kalau sudah nggak ada presiden, sudah nggak ada tentara, nggak jelas siapa yang berkuasa, ya persis seperti di Mesir kemarin ketika tentara berperang dengan Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin presiden, tentara, jenderal, tentara jeung presiden perang, kan rame. Bagaimana sikap Al-Azhar ini di hadis, fa'tazil tilkal firqa kullaha, tinggalkan semua kelompok yang sesat itu, semua kelompok yang sedang bertikai. Ya, kalau tidak ada jamaah, tidak ada imam, berarti nggak ada kesatuan, jalan masing-masing. Makanya ulama-ulama di Suriah nggak ada yang berpihak ke Al-Qaeda, ke ISIS, ke Jabhan Nusrah, termasuk ke tentara Suriah, nggak ada. Cicing we heula. Ketika Ikhwanul Muslimin presiden Mursi perang jeung tentara, Al-Azhar sikapnya gimana? Dia makan mahasiswa dibaralikeun kan ku Pak Nuh, disuruh pulang semua mahasiswa Indonesia dari Mesir, dikaruliahkeun di Unpad. Mana ya santri Persis oge kuliah di Unpad Fakultas Ekonomi. Nah CTD-nya bisa asup ka dieu, asa aneh. Asa aneh santri asup ka Unpad hese atuh. Pancen asa abdi meneraskeun ti Mesir. Anu ceuk Pak Nuh silakan masuk perguruan tinggi negeri, iraha deui cenah asup ka negeri. Asa aneh. Nya asa aneh teh Bu sanes ngahinakeun bodoh, sanes ada teh nyambung atuh mata pelajaran di pasantren jeung di ekonomi Unpad gitu, maksudnya sanes ngahinakeun. Walau anta addo bi asli sajarotin, meskipun engkau menggigit akar pohon, hatta yudrikakal maut, sampai datang kematian kepadamu. Jadi meskipun sampai mati, jangan berpihak kepada kelompok yang bersengketa. Cicing we daguan.
wa anta ala dzalik, dan kamu ada dalam kondisi seperti itu. Ya kalau sudah fitnahnya terjadi, kita ujlah yeun kamari teh. Nah ya sigana ye nu ngadamel judul kamari teh visioner. Tema ini tema ujlah memang ujung-ujungnya bahwa ketika kita terjebak dalam konflik, naudzubillah min dzalik, tapi seandainya terjadi seperti di Mesir, di Suriah, perang saudara, maka tugas umat Islam menahan diri. Kalau kita terlibat berarti terlibat dalam mati jahiliyah. Sabar. Pertahankan imam presiden selama ada. Jamaah muslimin ada. Sekarang ada jamaah muslimin ada. NKRI itu jamaah muslimin. Imam Mahum itu suka tidak suka Jokowi. Jokowi itu imam kita. Imam kaum muslimin, imam Persis, imam Muhammadiyah, imam semua umat Islam. Nah jangan bisa ngimaman. Aya imam teu bisa ngimaman. Makmum itu nya cek urang masih ngaca. Kemudian di dalam hadis berikutnya di halaman berikutnya yang di tengah ya di bawahnya, fa in tamut ya Hudzaifah wa anta adun ala jidlin, kalau kau meninggal wahai Hudzaifah meski dalam keadaan menggigit akar, itu saking krisisnya beas bala-bala komo udud mah akar pohon, khairun laka min antattabi'a ahadan minhum, itu lebih baik bagimu daripada kamu mengikuti salah seorang dari mereka. Inilah mengapa ketika ada NII itu negara Islam Indonesia, nggak ada satupun guru kita yang ikut, nggak ada satupun tokoh umat Islam yang ikut. Kenapa? Karena faham ya ahlus sunnah wal jamaah teh. Tidak cukup kita ahlus sunnah saja, harus wal jamaah. Tidak cukup kita wa'tasimu bihablillah saja, tapi harus jami'an. Bagaimana menjaga persatuan itu? Menjaga persatuan itu harus dengan sabar. Mun bahasa Ustaz Abdul Rahman mah, kita harus mampu menghilangkan diri untuk mewujudkan sesuatu. Kita harus mampu menghilangkan diri. Meski kita tidak berperan banyak, meski potensi kita tidak tersalurkan, najan bapak-bapak ibu-ibu teh layak kita jadi menteri sebenarnya. Kesolehannya kon we masalah ilmu kementerian nama da kege aya staf ahli banyak. Anger Jokowi oge da staf ahli. Ya, naon Bu? Ya, jadi meski kita mampu mengelola negara, ya, tapi kita tidak berperan nggak apa-apa. Yang penting ini jamaah kaum muslimin bertahan. Dan itu lebih baik agar apa? Agar kita jelas melawan du'atun ala abwabi jahannam. Agar kita jelas melawan qaumun yahduna bi ghairi hadi. Aik itu masuk ke negara kacau, kita nggak bisa membina umat, kita nggak bisa melawan du'atun ala abwabi jahannam, kita nggak bisa melawan qaumun yahduna bi ghairi hadi, ahli-ahli bid'ah. Ya. Qaumun yahduna bi ghairi hadi itu ahli bid'ah, Syiah, Ahmadiyah, ya dan sebagainya, Khawarij. Kemudian berikutnya di halaman 280 ini saya kutip ayat Quran yang jadi dalil oleh Imam Bukhari terkait fitnah. Wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah. Takutlah kalian oleh suatu fitnah yang tidak akan mengenai hanya kepada orang-orang zalim saja di antara kamu saja. Fitnah di sini luas, termasuk siksa secara umum, wabah juga fitnah. Cuma dalam konteks Kitabul Fitan yang ditulis oleh Imam Bukhari, ini fitnah ini perang saudara.
yang paling pokok kita lah ya, bapak-bapak ibu-ibu di Persis, kita di Padalarang ya, sabar. Jangan mentang-mentang bapak ibu tuh jadi taskil ngomong we tuluy. Sabar. Ieu cenah ketuana teu bener nyasok amar ma'ruf nahi munkar tuh digogoreng. Apalagi difitnah, dizolimi, jangan. Kita tetap menjaga persatuan. Ketua cabang teh itu wajah kita. Nah, tong bro ketua cabang kan siapapun wajah kita kan. Al mukmin mir'atu mukmin mir'atu akhil mukmin. Mukmin itu cermin mukmin lainnya. Mun urang ngaca eta dina kaca teh batur atau urang? Urang kan. Kalau kita bercermin, yang ada di cermin itu kita atau orang lain? Kita. Itu jadi orang lain mukmin itu cermin yang ada di cermin. Anggap kita. Apalagi ketua cabang itu wajah kita. Kurang digogoreng sarojeng ngagogoreng beungeut sorangan. Itu. Ini persatuan tuh sampai ke sana. Maka dari itu hadis-hadis sangat keras ya di halaman 281 kata Nabi, man kharaja anit ta'ah wa farraqal jamaah wa mata famitatu mitatun jahiliyah. Siapa yang keluar dari ketaatan tamimitina eta teu taat, ngomel, ngalonyeng dan memecah belah jamaah lalu ia mati, maka matinya itu persis sama dengan orang jahiliyah. Maksudnya bukan kafir tapi fasik karena dia tidak dalam ketaatan kepada pemimpin. Man atakum wa amrukum jami yuridu an yufarriqu jama'atakum faqtuluh. Siapa saja yang datang kepada kalian di saat urusan di antara kalian ada dalam kesatuan sedangkan dia hendak memecah belah kesatuan kalian, maka bunuhlah ia. Tak ieu dalil maehan Papua merdeka teh ngadon dikukut teh Mang Dudung. Hari EPI nu teu ngacak-ngacaknya di paraehan kumaha ieu teh. Yang harus dibunuh itu yang jelas-jelas berbuat makar memecah belah. Tukang jalan tolnya, petugas kesehatan nu dipaehan ku Papua Merdeka teh, tentara, polisi. Namun ini bager wae tentara teh dikukut gitu. Naudzubillah min dzalik. Sekian ya yang bisa kita bahas pada kesempatan pagi hari ini terkait hadis ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Suara saya ini sudah sakit ya. Silakan kalau ada pertanyaan dari bapak-bapak, ibu-ibu saya persilahkan. Mangga Bu. Kahiji, kenapa santri-santri ilmuna pesantren, ilmuna luhur jadi sekuler? Pertama, karena silau dengan barang milik orang lain. Santri-santri teh geus teu aneh jeung karya ulama mah. Geus teu aneh ngadengi Imam Syafi'i, Ibnu Hajar, Ibnu Taimiyah. Geus jadi santapan sehari-hari. Yang silau buat mereka itu barat ya, Einstein gitunya ngobrol ke tokoh-tokoh barat teh, Max Weber asa bangga mun aya di urang ustad anu wah tokoh-tokoh barat pendidikan nyinggung tokoh barat, ekonomi nyinggung tokoh barat, sigan tokoh Islam teh tah eta salah satuna minder gitu nya, mental minder. Nya tong aya lah di Persis mah nya. Abdi ge Pak Bu lain teu diajar tokoh barat. Di abdi buku-buku setengahna buku filsafat. Buku barudak tah bisa dek macaan pek ieu masa muda aku dulu. Aya nu geus inget kana maot we ieu maca nu belah dieu maca kitab we. Tahu teori-teori barat tapi da naon lebar lah naon jalma kafir dirujuk hamur-hamur ilmu. Sedangkan di mahasiswa-mahasiswa umum mereka sudah biasa melahap teori-teori barat, maka yang tidak biasa itu ulama-ulama matak aneh justru nanti mahasiswa umum
leuwih soleh tibatan mahasiswa IAIN gitu. Karena mereka menganggap wah ka ulama teh ari barudak urang nganggap biasa-biasa wahana teh oh ke tokoh komunis, tokoh sosialis, asa bangga mahasiswa IAIN make kaos Che Guevara. Baheula inget keneh ini baheula batur gitu. Che Guevara asa bangga nyawa si eta teh tokoh komunis. Di era deui gitu. Karena mental minder. Nih mental minder teh cek psikologi ge bermasalah. Yang kedua, karena kurikulum pendidikan kita sudah kurikulum sekuler. Apa kurikulum sekuler itu? Kurikulum yang berorientasi ilmu saintifik. Ilmu saintifik itu menihilkan peran agama. Ilmu saintifik itu yang pasti-pasti. Ya bukan berarti jelek, tapi justru ilmu yang pasti itu harus disertai dengan ilmu-ilmu agama, ilmu wahyu. Barudak urang ilmu-ilmu saintifik, ilmu pasti, agama mah teu pasti. Agama mah banyak ketidakpastian. Basa nu real we cenah nu kaharti. Kemarin saya ngisi di satu kantor BUMN di Kota Bandung. Ngan 5an pengajian padahal perusahaan nomor 1 lah di Bandung. Ngan 5an. Kamaran atuh Kang teh teh. Padahal anak ustadna sarua can ustad dedeng oge sakieu 5an. Nya cenah ustad nu kamari geus parensiun, nu alalanyar boro-boro ngaji, salat oge hese. Jadi rekrutmen pegawai teh da ditinggalina gelar. Alumni ITB, alumni Telkom, alumni Polban, ya. Tapi tadi tinggal di agama, nanti resep ngaji barudak seangkatan ustad mah cenah gitu. Barudak seangkatan anana 5 tahun di, akang kita sabaraha tahun di pensiun 5 tahun di, oh akang teh sekolotnya aja. Ada nyebut akang udah bahala di pemuda, nya sareng lah abdi ge sastrip deh kepala opat abdi ge. Geus kolot sami itu 5 beda 10 tahun. Nya cenah teh da dek kumaha karena mereka ilmunya ilmu sekuler itu membawa mereka kepada kumaha barudak game online-nya Netflix layangan putus nu diobrolkeun teh bodoh banyak layangan mah mending ngapung yang diputus segala. Tapi abdi ge ngabaranungan santri bu santri di ditu kan santri tapakupidin santri tukang ngapalin Quran gitu nu diobrolkeun tapi memang dunia mereka dunia begitu. Nah itu yang membuat kita harus ekstra keras ya bagaimana menyadarkan mereka bahwa agama itu juga sesuatu yang pasti. Mereka game online atau ngajokian wage 200.000 barudak teh sapoe teh 300.000 ngajokian game online dak mun bodak harusu gimana teh keur neangan duit bu. Ibu yang bapak teh kaharti banyak bapak ke ibu mah barudak mah pisin kadinya gitu. Dunianya sudah dunia lain, dunia maya. Sudah bukan dunia nyata. Jadi sekularisme teh nanti ya dua, dunia nyata jeung dunia maya. Jeung dunia maya mah Pak enggak ada aturan pornografi porno aksi. Moal beunang ku IT. Karena dunia maya mah ada hukum tersendiri. Masuk jadi UU ITE teh kalau masuk ke dunia nyata. Dunia maya mah bebas. Hati-hati ya. Kita pentingnya menanamkan akidah, ilmu yang terwahyukan. Jadi urang can beres ieu masalah sekularisme dunia nyata enak saya dunia maya. Abdi sok tataros ka staf TU nya bodak mah unggul ka staf TU teh umurna 20. Layangan putus teh naon cenah. Ngocan usan nanya kitu, oh anu rame we teh gitu. Hari ieu naon NFT gitu nya. Teu kalar teh ku abdi. Jelaskeun barudak teh. Biar aku moto sorangan unggal poe menang duit 1,5 miliar. Ya, mahasiswa ITS. Naon teh? Sering ngobrol abdi terpaksa. Jadi dunia mereka jadi agama teh geus teu kapikiran naon agama. Tah itu gejala di satu BUMN eta tadi curhat DKM-na. Baheula mah teh pan ieu teh pinuh 50 teh makalah teh beak cenah 5an. Soalnya 2 bulan noron gitu wae.
pensiun cenah Ustaz si haji anu yang berbuahnya udah pensiun, generasi mudana teu resep ngaji. Ya itulah. Jadi di kita pun anak-anak kita tidak mustahil naudzubillah min dzalik Pak Bu ku urang dididik ngaji kitab, Quran, hadis, tahfidz Quran. Tapi udah dunia nyata dunia nu karar itu. Ya. Itu dalam untuk di rema baru dakte mabar teh jam 2:30. Hareurina pokoknya cenah ngatosan ustad adan awal we. Ustad adan awal geus beres cenah gitu. Tahajud henteu sarare cenah. Cara rengosna teh gitu. Tapi kita hanya malam Jumat tunggul nu gitu teh. Jadi beli aya santri di dia malam Jumat tara balik tah modus. Si malam lain mah enggak dirajia. Maghrib isya maksimal isya dirajia HP teh gitu. Tapi da nya kitu teh rajia-rajia da kembali deui kana hate inamal amalu bin niat ai budakna teh bisa dikendalikeun ku sistem susah ya. Tapi nya insyaallah lah doanya orang punya kekuatan air selain usaha ada doa. Biasana ku doa mah sagalana ge terijabah beres. Aya deui mangga Ustaz, di dalam surat Al-Maidah 3 sebutan gelar bagi orang-orang yang tidak menggunakan hukum Allah, yaitu kafirun, dolimun, dan fasikun. Di dalam hadis ini ternyata kita lebih mementingkan persatuan daripada hukum yang dijalankan itu Ustaz. Tolong dijelaskan. Terima kasih. Iya. Kita mementingkan persatuan agar bisa menjalankan hukum, agar kita tidak kafir, tidak fasik, tidak zalim. Kalau kita tidak mementingkan persatuan, gak bisa menjalankan hukum sama sekali. Agar kita bisa ngajar di pesantren, bisa mengadakan pengajian, ya. Ini kan bagian menjalankan hukum kan. Karena kesadaran itu harus lewat kajian. Nabi SAW membangun negara Madinah itu lewat ngaji, lewat pengajian, lewat pendidikan, lewat dakwah. Sudah terbangun kesadaran, jadi gerakan. Insya Allah, orang tekenging pesimisnya, najan memang banyak kendalanya pengajian di Persis, pendidikan di Persis banyak kendalanya, pesimisme tekenging. Insya Allah nanti ini menjadi satu gerakan yang gerakan itu mampu menegakkan hukum secara sempurna. Kalau kita sekarang tidak memilih persatuan, kita binasa hari ini sudah selesai. Ya, tidak mustahil generasi Indonesia sehingga generasi Singapura. Tinggal 11% umat Islam dan yang saum dari 10 orang cuma 3. Saum Ramadan. Yang Jumatan Ustadz cenah saya di kantor yang muslim itu ada 20, tapi yang Jumatan cuma 3 orang. Udah kurang dek itunya. Nah, jadi ya ini kenapa di Singapura begitu? Karena lemah pendidikan. Lemah pendidikan, lemah dakwah, kurang gerakan punten karena orang-orang Singapura mayoritas hedonis, ya umat Islamnya hedonis. Alumni Pajagalan 7 tahun di Pajagalan jadi itu mabuk rokna sakieu tah boro-boro ditiung sakieu rokna. Ini karena terbawa hedonisme ya. Jadi ini juga penting ya kita jadi bapak ibu tong dogo teuing lah nya murang kali teh harus diajak merih karena hedonisme itu menyesatkan. Duniawi itu menyesatkan. Ini anak-anak kita kalau terlalu hedonis gitu ta jadi tidak bisa bergerak ya. Bukan pekerja keras. Gawena teh nya kajongjonkeun. Tuh tentu kita tidak berharap seperti itu. Jadi kita mendahulukan persatuan agar kita pendidikan maksimal. Begitu Pak Haji. Ada lagi? Mangga silakan Pak Haji.
wal fitnatu asyaddu minal qatli wal fitnatu akbaru minal qatli. Al fitnah di sana itu adalah gerakan orang kafir untuk memurtadkan umat Islam. Mending dibunuh umat Islam teh mati dalam keadaan Islam dibanding dimurtadkeun mereka sehingga jadi tidak mati dalam keadaan Islam. Nah, untuk menghadapi fitnah itu perang. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah. Itu karena fitnahnya jelas lawannya orang kafir. Perang. Hari fitnah yang dibahas di sini mah fitnah di sesama umat Islam. Sabar, ya. Sabar dalam mempertahankan negara bukan berarti diam kan? Kalimatu haqqin inda sultanin jair itu afdolul jihad. Kita tetap berjihad, cuma jihadnya dengan jihad kalimatu haqqin, lewat pendidikan, lewat dakwah, begitu. Ada lagi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, bahasa Indonesia, tapi fitnah dinya mah fitnah nuduh salah, ya, lebih menyakitkan. Tapi kalau di Al-Quran, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum inis tatau. Nanti juga udah dibahas dulu. Ketika Ibnu Umar diajak, hayu cenah perang, pan dina Al-Qur'an kita harus perang agar tidak ada fitnah. Cek Ibnu Umar, fitnah dina ayat eta mah orang kafir anu ngolo umat Islam sampai kemudian kembali ke murtad. Kudu dilawan, lawannya dan kekerasan, negara harus turun bawa pasukan. Gitu. Jokowi itu tuh ngantep wae, lamun aya pemurtadan teh lawan bawa polisi. Mang Dudung turun. Pemurtadannya gitu maksud ayat itu mah. Karena wal fitnatu asyaddu minal qatli. Jadi jangan menganggap biasa-biasa. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Ada cenah pembunuhan mah cenah real kriminalna. Di kriminalna naon sarua tadi kriminal lebih kejam daripada kriminalitas pembunuhan. Gerakan masif kurikulum, sekularisasi kurikulum itu kan lebih bahaya dibanding pembunuhan. Umat Islam dibunuh banyak mati syahid tidak akan melunturkan umat Islam, tapi umat Islam banyak disekulerkan luntur Islam. Nah, di sini kita butuh strategi perang lawan fitnah, ya. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah wa yakuna dinu lillah, agar agama total untuk Allah, nggak ada lagi orang Islam yang termurtadkan, ya, orang Islam yang tersekulerkan. Itu perangnya tentu dalam konteks hari ini perang pemikiran, perang ekonomi, perang budaya, ya. Cekap Pak Bu, cekap. Atur nuhun karena perhatosana, mugi-mugi manfaat kanggo urang sadayana. Aku lo qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullah khairan katsira kepada Al-Ustadz yang telah menyampaikan ilmunya. Semoga bermanfaat khususnya bagi Al-Ustadz dan umumnya bagi kita semua. Kita tutup dengan membaca doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.